Riso News Fast kelang arat aphan pusitame kardom pajirlo. Non nelitum kedo ladak abangke, ka labangso adim si dolo. Pini nelitum News Fast Karbi Anglong pen lapuson si dak nangkahumri ladak ke non nelitum Hemtap Resort laso adim si pini nelitum News Fast pen nanghumrilo. Lasi ke-ongdung atum abangke ladak ke West Karbi Anglong si kaporilo. Bonsitame ke-ongdung atum abangke kachinine dolang, lasi Hemtap Resort konatsi kedo ma, mate ladak konson si kejoi adim pen chinglok, lapen ke room, lapen angton lam hai kachini aphansi pini nelitum labangso News Fast pen ladak nanghumrilo. Ladak ke main ticket counter adim lo. Lasi ladak itum kelang abang sitame itum theklongji jo. Jongsi ladak kelut chot pute labangke 25 rupees. Lapen ke skywalk labangso adim si damji pute 100 rupees, lapen ador kejum. Lapen ke zip line lason pen pute inut pen si 300 la-anchot. Ador jumpik lapen children zip line pusitame ladak ta only 100 la. Lason thakthak te Tarzan swim pulote labang 200, lapen ke swimming pool lasonsi 250. Lapen ke ladak ke kecho kejun ason pusitame facility mepik, lapen ke kecho kejun ason pelongji ladak non menu along tame theklonglo. Fried rice pen chinglok tame only 250. Lasonsi chowmein, lasonsi pokora, lasonsi rolls, lasonsi Maggi, gakhir asa, lapen sa ke-er, lapen ke coffee, lapen ke cold drinks, angton pusitame ladak long-ikji. Lapen ke ladak ador kejum pensi lahai kecho kejun ason punon, ajat ason punon pusitame ladak kelongji. Athema nelitum angtan adim angsi itum la damlo pute, itum hadak ke saharlung si kejunji aphan ta hadak ke itum 50, 60 lapuson an anam en. Men ke Hiren Bey, neli rong le dak Tika henlo. Oh. Te koson, komantu aningkan pensi labangso resort ke kacheliklo? Ning dang du te ning du te la ba. Oh. Ningkan 3 bak dolo. Oh. Te non amat ke ladak ke keklem kedam pen ke bang ni ke ni? Bang ti bak do. Oh. Nah, kosonlo keklem kedam? Keklem kedam lapu henlo, mesen. Oh. Te ning arong lo, do ko unit kedam kedam atum ta do, non amat ke. Oh. Te kosonlo ladak ke porphai ko-an pensi ladak ke? Baji 7, ya. Oh. Baji 7 pen la, tapi kangkam anta la monit kedo-an abangke puti itu bomlo. Oh. Te kosonlo room amokha kedo kethak ke? Dak abang room longni do, room ni ahem do, pen kecho kedo kethak abangke, anam abangke 3500. Oh. Kecho kejun belek, lapen ke adap kai jun longji. Kecho angbong 3000 angbong long. Pini lason family bate, pu hem isi bate, pu riso ejang atum, pu ning chedok ning chehang lapuson ta kevang pen kedo kethak adim doji di? Doji. Dak kemet ke la family pen kevang atum si ke, oh. Oh. Te kosonlo gari motor ke ladak an chevan un ne? Gari motor abangke arve jang ahut abang atura do, lapen ne lapu kleng kun ahut abangke dak an vangthor un. Kalang. Te la bangso room along ke facility la, kelong current pen mobile charging, room pen chinglok pen ke facility la chau la, bangso la ajo kesang room adim ke. Kesang adim along ba lahai abang doji, lapen ke lang keso nangji ta dak doji, lang kangsam ta doji. Lason thakthak si dak pen pusitame nelitum Baithalangso views dak pen pusitame nelitum checharji. Lapen ke ladak ke fresh air angse lo, lapen ke ladak ke kedo kethak pusitame ning samdoplo, lason thakthak si jo. Ajo room pusitame ladak si, ladak kesang adim lo. Lapen ke paleng amokha pusitame mepikpik jo. La kedo kethak punon bate jo. Lapu facility pusitame me-o pen ladak ke adap kangthanglo pulote, ladak me kejang di pen thurlo pulote, ladak lapuson si Baithalangso views pusitame ladak pen kelang mepik antum theklongji. Lapen ke jo chair amokha pusita lake thengpi pensi kabonai. Ladak itum adap prang lapu kopine itum tension pusitame ladak ingni pen itum pu Baithalangso side itum views langlo pute angton ladak ning ke-oi punon, bate depression punon, bate family along pen kopine problem pusita, bate hem along osomar lahai hai ason tem itum a-tension pusitame ladak an vanglo, ladak dolo pute angton pusitame itum virji. Lason thakthak si ladak room facility tame, ya dustbin amokha pusita jo ladak si lasonsi nangthikpilo, lapen ke kopine itum ladak kitap amokha le chebatji pusita ladak ta me-o, lasonsi la lang kapar-om lang pangsam lapuson a-machine pusitame lang itum do. Lasonsi Padeng to sir, kedo kethak ta remepik, ante sir ladak abang ijo pen ko-an aroom po sir? Ador isi vet room ni ta. Oh. Hini aroom ta ador isi vet, 3500. Oh. Te labangso bed ke bang ko-an si jang-ikji lo? Bang hini. Oh. Bang hini aphan. Oh. Mane jongsi anut kaprek do pulote nelitum dak tent selam piji, Oh. Bang le extra. Oh, te labangso jongsi tent jongsi selamlote dak bang ko-an an? Dak bang inut pen 1000. Oh. Kalite 500 lapuson. Te koson la 500 adim ke kecho kejun ke breakfast mukha kelongji? Breakfast mukha longji. Oh. Pen ini angton ta longthaipo hai. Pi-um si-um sop pithaipo. Oh. Te ladak ke koson lo, lason pine riso ejang atum kopo, ning si dok chehang atum couples atum bang pusitame ladak room ke available chakpon thekji di. Thekji, alam abang ke lapulo, documents angton chok-et nangji. Oh. Documents chok-et-e pulote chak thekthe. Oh, mane jongsi documents jongsi ave pulote mane ladak room abang ke dimklong. Te thekthelo. Oh. Te documents si kopipi mukha lo sir kenangpo dak an? Aadhaar. Oh. Aadhaar. Aadhaar pen ke pini pina puson. Aadhaar, voter ID. Oh. Chok-et pulote pi thekji. Lasonson ke family atum pusitame ladak aramse, hala. Osomar atum abang aphan hapu do achair so. Oh. Hala dak henlo osomar atum abang ke, akethe atum abang ke dak. Te koson lo laso adim ke bang ko-an amonit jangpo sir la chingki chingki abang ke facility, bang capacity ke? Bang 2, bang 3 aphan si pekchok non ako ke. Oh. Ake-ong pekpek. Oh, te koson lo, osomar atum abang ke hadak ke bang ko-an capacity? Hadak bang throksi na ke osomar aphar ba. Oh, te ladak la lang chinglu adim ke inut along pen ke ko-an anam tang en? 250. Oh. Te ladak ko-an ghonta lo chinglu chingki nangpo? 250 along pen ghonta 1 kini. Oh. Pen pen choi lapu chinglu chingki apen achoi piji dak. Oh, 250 along pen. Ba, mane lapuson methang pindeng sumpot pen le kachinglu kali, mane ladak isi a-dress ason dopo ya? Kalang, kalang, do. Oh. Laso a-dress pen choselepo, aphrang lang pachinglupo, laso aphi si pilut longji ladak. Ba, lapu-an facility keme di. Te la jongsi la ghonta 1 pen akele jongsi chinglu pute lake koson ajan anam tong kaparlu pu ma? Anam abang parlu thuchek. Oh, lason ajan si. Endi. Ke koson lo sorlo atum pusitame chinglu chingki longji bo dak? Pakka. Oh. Chinglu chingki long ya, arloso atum jongsi chinglu chingki pulotangte ingtan pen amonit ke nanglang tanglang longlelo, nanglut ta nanglut longlelo. Oh, mane pinso pen arloso abang ke jongsi family isi ke lip lote, mane prekjam arong pute chinglu rap pen chingthi rap pen longle pajan ma? Chinglu rap pen chingthi rap pen long sita hala chinglule atum ajahak atum nangkelang dokok kati apotsi laso abang ke pavedet. Oh. Te koson aber an pute Karbi Langpi aroi pusitame itum checharji. Lapen ke ladak ke skywalk lo, lasonsi ladak it-ot pusitame itum chon longji. Lapen ke isi ladak kevang pen neng karong adim abang ke lason lo, jo, ladak ke itum riso ejang atum ta vang pen koson lo, ening alam ta chethan melo dak ke, lapen ke neng kedok arloso pen pusitame labangso thengpi arum ingni kangni pen itum ekai aphan kabuche kasonse along pusitame chingki chethan longpo. Lapen ke chijini mirak arloso pen pusitame ladak asontin alam sitame chethan chimum longpo lapen ke neli ning kethe ateng pulote koson lo, ning kedok arloso aphan jongsi ladak nangjoilinlo pute lake chetong ta chetongvek isi neli ning lake ning thelo, ma koson lo nangli ta. Lapulo. Athema la-an adim kemepi pen, adim keme asonthotsi halabangso arloso pen bate halaso pinso ta ning mesen sonji ma pusi neli ma nangli ta koson lo batai. Te koson lo ladak adim abang ke nangli ahin pen ke koson lo pupo. Mane ladak kedo ke, kethak customer atum aphan ke koson lo nangtum? Kedo kethak abang ke riso ejang atum abang pen dak do, daksi kedo ke-ong. Ladak pen pu a-scenery langbom lapuson hedi. Lapuson kedo adim lo dak. Lapen kevang pusita kejun pipine abang kejun longle nelitum. Oh, mane ladak abang ke raki hormu abang ke totally masi dak ke chakche pu ya? Chakche. Oh, mepiklo laso aron abang ke. Athe bihek thihek amuma atum ta kevang lapuson dokok iti mati di. Lasi lason abang ke nelitum chakche lason abang ke. Oh. Jongsi lapuson nanglitum chakchedet aphuthak ta, komane chojoi junjoi abang jongsi nangtum theklong te nangtum ladak keklem kedam ahoi pen ke kopilo alanglitum aphan ke nangtum ke aron ateng pen keklem aron ateng pen pulote nelitum fine abang endetpo. Isi angbong ke ko-an ana revenue lapen ke koso achiklo si nangtum ke ason revenue kelong ke-ong muchot lo nangtum besi theklong ateng pen? Revenue ke-ong ke non ason monit kedo kavelo. Oh. Monit jongsi do pulote cherso dopo, ave pulote avedetlo, lapu non ason cherso kaphang-ok ahut bang ong muchot. Thik lapen ke la koson lo, January, February lapuson ahut ta asapso pu revenue amokha abang. Ke laso koson ahut abang kom thuche. Oh. Mane January, February ahut abang ke, mane ladak ke adim mengsam dop, amat laso ahut ke kangsam thu adihu amat pu-an rat atum. Ai, lapu. Do he, bonsita dopik ke kali. Te koson lo, komane oso jongsi ningkan pho kepleng, komane oso jongsi ningkan kethom kepleng pulote, birthday pen la, birthday kachetalon ahut ladak kecho kejun ning arong achipi lapuson abarsai ta nanglitum dengdun-ik ma ladak? Mate adim aklong cha do ma? Nelitum chak do labang ke. Oh. Birthday katalon mane bang pine osomar aphan amahang kethek arni katalon pi pine lapuson deng do. Oh. Chak dun, boha chak do. Te non ke kejutsi nangphan nangkarjuji abang ke lason lo. Non kadokave labangso Karbi Anglong arat mate labangso la nelitum la News Fast News Channel kelang arat aphan pusitame nangli ahin pen koson lo, message kepi kangtung kevangjilang customer seta mate kedamtang customer pusita mate labangso East West Karbi Anglong pen chenglok labangso thoi inglong kedo Karbi aphan nangli ahin pen kopilo message kepi kangtung ke nangli ahin pen ke? Kachoro lamthe pen chenglok message pilo nangli ahin pen pi kangtung? Choro lo, nanglitum birta nangkuri apot ta. Lapen kadokave korte ingjir thoi inglong kedo atum ta nanghumri tame, ladak Tika along Hemtap Resort. Kadokave aphan ta kevang aphansi kachiningri lapu ya lo he. Te Baithalangso pen ko-an helo lang ha? Baithalangso pen abang ke dak pen an abang kilometer nerkep bak dokok la. Oh. Lapen ke Hamren pen ke ko-an helo-ik lang lo ne? Hamren pen abang ke pini ingkoi, kre nerkep kre ingkoi alom si doji bo, arokong. Lasi non pu alangli itum aphan chepadukpiklo, pamo along along adim pu non itum aphan nangpaklanglo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pen chenglok, thoi inglong kedo Karbi, lapen ke Karbi kalidet atum pusitame ladak nangjo-ik tha. Nelitum ta jo pini ke kejoilo, pen damlo, itum ta theklonglo. Lapen ke ladak nangkele amat nelitum ke hem ta chedam thungtung te set lapu-an lo nelitum abang ke ladak adim kelang me-ong amatsi, lasi nangtum ta vang-iknon, lasi labangso News Fast along nangkelangdun korte ingjir atum pusitame nanglitum ta penap pen kalite pini pen nanglitum ta vang-iknon, nanglitum ta lapen la ahok lake adim langmepik lasi. Si non abang ke itum skywalk pu di sar. Oi, kalang, kalang. Skywalk pusitame nangtum ladak vanglo pute vanglongji lasonsi jo. Mane kedam abang ke phere meme ason do, athema la-an inglong adak si lapuson ingchin kapachevek adim pulote. Isi kaphere do sitame, isi ning arong ason lo. Te ladak ke bang ko-an amonit aphansi ladak ke kedam long avarsai pilo sar ha? Non kene bang kep krepho lapu-ansi kedam long chot. Oh. Ini ke bang ingkoi bak ta dam un he. Oh, oh. Mane la osomar aphan ke koson ladak mat ke avarsai pipe bo? Osomar atum jongsi a-guardian do pulote cheponpo, methang atum si jo lapuson. Oh. Te labangso skywalk ke ko-an meter ason hisap an dolo sar? Pharo isi ra phokep. Paleng amokha pusitame mepikpik jo. La kedo kethak punon bate jo. Lason thakthak si dak pen pusitame nelitum Baithalangso views dak pen pusitame nelitum checharji. Lapen ke ladak ke fresh air angse lo. Lapen ke ladak ke kedo kethak pusitame ning sam doplo, lason thakthak si jo. Ajo room pusitame ladak si, ladak kesang adim lo. Lapen ke paleng amokha pusitame mepikpik jo. La kedo kethak punon bate jo. Lapu facility pusitame me open. Ladak ke adap kangthang lo pulote, ladak me kejang di pen thor lo pulote, Ladak lapusonsi Baithalangso views pusitame ladak pen ke langmepik antum theklongji. Lapen ke Cher Mokha pusita lake thengpi pensi kabonai. Ladak itum adap prang lapu kopine itum tension pusitame ladak ingni pen itum pu Baithalangso side itum views langlo pute angton ladak ning ke-oi punon, mate depression punon, mate family along pen kopine problem pusita, mate hem along osomar lahai hai ason teng itum a-tension pusitame ladak anvanglo, ladak dolo pute angton pusitame itum virji. Lason thakthaksi ladak room facility tame, dustbin amokha pusita jo ladaksi sonsi nangthikpilo, lapen ke kopine itum ladak kitab amokha le chebatji pusita ladak ta ne-olo sonsi la lang kapar-om lang pangsam lapuson a-machine pusitame alanglitum do. Sonsi pabeng pusita kedo kethak ta remepik. Ante sir ladak abang ijo pen ko-an a-room pu sir? Ador isi ave room ni ta. Oh. Hini a-room ta ador isi ave. 3500. Oh. Te labangso bed ke bang ko-an chejang-ikji lo? Bang hini. Oh. Bang hini aphan. Oh, mane jongsi anut kaprek do pulote nelitum dak tent selam piji, oh, labang le extra. Oh, te labangso jongsi tent jongsi selamlo te dak abang ko-an an? Dak abang inut pen 1000. Oh. Kalite 500 lapuson. Te koson la 500 adim ke kecho kejun ke breakfast mokha ke longji? Breakfast amokha longji. Oh. Pen ini angton ta longthaipo hai. Pi-um si-um sop pithaipo. Oh. Te ladak ke koson lo, lason pine riso ejang atum ning chedok chehang atum, couples atum abang pusitame ladak room ke available chak pon thekji di. Thekji, alam abang ke lapulo, documents angton chok-et nangji. Oh. Documents chok-et-e pulote chak thekthe. Oh, mane jongsi documents jongsi ave pulote mane ladak room abang ke dimklong pithe. Te, te thekthe lo. Oh, te documents si kopipi mokha lo sir kenangpo dak an, an Aadhaar. Oh. Aadhaar. Aadhaar pen ke pini pina puson. Aadhaar, voter ID. Oh. Chok-et pulote pi thekji. Lason sen ke family atum pusitame ladak aramse, lason